Wɔkɛ nibii fɛɛ. Ni afee ni agbɛnɛ kpaako aduko oblɔ. Ni fɛɛ ko na ka jɛmɛ ni baafee. Mɛi ni agbɛnɛ aŋma wolo lɛ, egbɛi yɛ mli. Ŋkaka amɔ lɛ. Mɛi ni sha ni efee, nyɛgbele amɛ koni wɔna la yɛ, nyɛbaasi. Koni wɔna la yɛ. One step at a time. Yoo, Ablade abii, miiba nyɛdɛŋ omanye, Kpone TV nɛ. Ni tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, wɔbote wɔ Kpone Hɔmɔwɔ afi gbɛjianɔtoo lɛ mli. Ni akɛni nyɛle lɛ, wɔ afi yeli mli lɛ, wɔyɛ kusum klɛŋklɛŋ ni wɔfeɔ ni ji Apele Ja. Ni no ji kusum ni afeɔ ni tsɔɔ akɛ abaaye afi. Kɛ afee wɔ nɛkɛ kusum nɛɛ, kɛ afi lɛ ayeee. Hewɔ ni ayeee afi nɛɛ lɛ, aje shishi ni tsɔɔ akɛ abaaye afi lɛ. Wɔba Ghana ni wɔbawo abele yɛ jɛi. He ni wɔbaatsɔmɔ fɛɛ, kɛji wɔshɛ jɛi, magbala mli hu matsɔɔ nyɛ. Kɛyashi be ni wɔbaaje kpo yɛ Aya naa ni abaaja abele aha wɔji ni ji Aya Clan, Osabugao Dingla, ni akɛfee kusum ni akɛha amɛ. Kɛji aja abele agbe naa, kusum krokomɛi ni baatsara nɔ fɛɛ, kɛ wɔshɛ jɛi, wɔbaagbala fɛɛ mli ni wɔkɛtsɔɔ nyɛ. Nyɛfataa wɔhe kɛjɛ biɛ nɛɛ ni wɔkɛya. Nyɛyiwaladɔŋŋ. kusum lɛ mli nɔŋŋ wɔyɔɔ. Wɔfa yɛ Ga Obi lɛ ni wɔya lɛ, afi nɛɛ nibii ahiɛ etsake fioo. Last year wɔwo yɛ wɔ Nii Tɛtɛ Otu eshia, ni afi nɛɛ wɔtsake nibii ahiɛ. Wɔba Ga Obi lɛ mli. Jɛi wɔjɛ ni wɔya nɛɛ, ni wɔya nɛɛ. Fɛɛ ni wɔbaashɛ jɛi ji gbɛnta, nɔ ni sa feemɔ, kɛ wɔshɛ jɛi, abaafee yɛ jɛmɛ. Daa ni sa ni akɛshi, akɛbaashi. Kɛ wɔkɛtsɔ mli kɛtee Ayana. Kɛ wɔkpata mɔ, bɔ mɔdɛŋ ni oshare video lɛ, like mɔ. Tsɛ mɔ ko ni ejoin wɔ live stream. Because of the sound, they can take this picture. Bianɛ wɔshɛ Sunon Asogli Power Plant lɛ, wɔjɛ Ghana, jɛmɛ ji he ni wɔshɛ bianɛ. Wɔbɛ kami nakai kɛya. He ni wɔbaatsɔ, kɛ wɔshɛ jɛi lɛ, wɔbaana. Wɔya ni wɔyɛ Asogli. Ni wɔya Ayana. Asɔgɛ junction nɛɛ ni gbaa kɛya Gospel School. Jɛmɛ wɔbashɛ bianɛ. Kɛ wɔjɛ biɛ, wɔbaatsɔ Gospel. Kɛ wɔshɛ Gospel School, nakai Y junction ko yɛ biɛ. Nakai Y junction lɛ wɔmiikpa nɔ ni kɛ wɔbaaje kpo yɛ Pentecost junction lɛ. Kɛya wɔ Blema Drɔkɔ naa. Kɛya wɔ Blema Drɔkɔ naa. Kɛ wɔkɛtsɔ police station lɛ jɛmɛ. Wɔ bɔ ni nyiɛmɔ baaya lɛ nɛ. Amrɔ nɛɛ, nyiɛmɔ efee tamɔ wɔyi fa, wɔkɛ nyiɛ ona shɛ ebo ni gbɛ kɛ wɔkɛ wɔdamɔ shi fioo kɛkɛ. Yɛ bafa kɛkɛ kɛ amɛbatsa nɔ kɛkɛ wɔsaa wɔfa ebo. Bɔ ni wɔyaa lɛ nɛ. wɔna ŋwɛi, Abeleja kusum gbɛjianɔtoo lɛ, no ji nɔ ni yaa nɔ ŋmɛnɛ. Ɔbuade Event, amɛji mɛi ni pia ni akɛ nɛkɛ hesaamɔ nɛɛ fɛɛ efata procession nɛɛ ni efee fɛo nɛɛ, wɔkɛɛ fɛɛ esa ni matsɛ amɛ gbɛi ni ma recommend amɛ. Amɛ mɔdɛŋ ni amɛkɛfeɔ majiatsɛmɛi asɛɛ kɛ eba lɛ nitsumɔ komɛi nɛkɛ. Agbɛnɛ other media teams ni bafata wɔ ni amɛkɛ wɔ tsuɔ nii, wɔmiida amɛ hu shi jogbaŋŋ. Kɛ mɔ ko bako live lɛ, aloo ebako live lɛ nɔ, kɛ mɔ lɛ ni ba live lɛ, share mɔ video lɛ, ni o comment. Later, naa nu eki, nyɛle bɔ ni mifeɔ lɛ, ma reply everybody according to questions lɛ ni nyɛbaabi kɛ submissions ni nyɛkɛbaaba. Hewɔ, enɛ hewɔ, fatamɔ wɔyɛ biɛ nɛɛ shi, nyɛnɛ nyɛmɔ lɛ, atsake nyɛmɔ mli fioo. Atsake nyɛmɔ mli fioo. No hewɔ ŋmɛnɛ nyɛna he ni nibii lɛ jɛ kɛba shi. Be ni wɔbaashɛ maŋ mli aahu, nɔ ni yɔɔ mli, wɔbaagbala mli fɛɛ, wɔtsɛ, nɔ ni akɛ abele lɛ atsu. No hewɔ ni aja abele, ni aja afi eku lɛ. Wɔshɛ jɛ wɔbaanyɛ nɛɛ fɛɛ. Live lɛ nɔ. Dan, naa lɛ akɛ opportunity ko kɛbaakase nɔ ko he. Kɛbaakase nɔ ko he ŋmɛnɛ. Wɔkɛshɛ jɛ ma explain, koni ole nɔ ni akɛ abele lɛ feɔ, mɛi ni akɛ abele lɛ ha. Kɛ wɔna akɛ wɔ fɛɛ wɔmiikase nii yɛ Kpone TV. We are always evolving with you. Ona, lɛ wɔgba yɛ jɛmɛ. Bɔ ni nifeemɔ yaa lɛ nɛ. junction nɛɛ ni tsɔɔ, no ji nɔ ni, he ni wɔbashɛ nɛɛ. Kɛji okwɛ Wai junction nɔ, obaana akɛ afee kusum yɛ biɛ nɛɛ. Ejaakɛ eji gbɛnta ni gba. Wɔ nɛkɛ gbɛnta nɛɛ, eko gba kɛtsɔ Apem maŋ mli. Eko hu gba kɛya Pentecost junction. Wɔ Labia, Apia We Labia, Gao Labia. Lɛ ji mɔ ni efeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ. Yoo, nɔ ni afee yɛ biɛ nɛɛ, kɛji wɔshɛ Drɔkɔ naa, yɛ ni sɛi gba kɛya sɛi faa. Kɛji wɔshɛ jɛmɛ, lɛ hu abaafee nɛkɛ kusum nɛɛ nɔŋŋ yɛ jɛi, ejaakɛ gbɛnta ni. Ni wɔ fɛɛ wɔle akɛ gbɛnta fɛɛ gbɛnta yɛ Gamɛi akusum naa, mumui aloo dibɔi yɛ jɛmɛ. Enɛ wɔbaato nɛkɛ kusum nɛɛ kɛbi gbɛ ni ana gbɛ ni atsɔ mli. Wɔ kɛji afee enɛ pɛ, wɔbaakpa kɛtsɔ police station nɛɛ. Kɛ wɔtsɔ police station nɛɛ kɛkɛ agbɛnɛ, wɔbote street lɛ mli. Kɛkɛ wɔkɛ wɔhiɛ etsɔɔ maŋ mli. Hewɔ Wai junction nɔ ni gba kɛya Apem maŋ mli, no nɛ, nɔ ni ji enine abɛku ni yaa Drɔkɔ naa, jɛmɛ ji he ni wɔgba kɛya nɛɛ. Nyɛnyiɛa wɔsɛɛ kɛya Drɔkɔ naa lɛ. Nii Abele oo, onyɛŋ Nii Abele, Nii Abele, Nii Abele wa, Nii Abele oo. Mitsɛ bo mi tɔ ma kiki la fo. Wɔshɛ wɔdrɔ naa wɔta. Wɔshɛ wɔdrɔ naa wɔta. Yoo, wɔbaaya hiɛ, koni kɛ ashɛ jɛi kusum ni lɛ hu abaafee, ni wɔsha. Ni wɔkɛtsɔ, kɛ afee pɛ, wɔkɛ wɔkpa kɛtee police station. Anɔ lɛ akɛ drɔkɔ nɛɛ, jɛmɛ ji he ni wɔsɛɛ eyaduɔ ehe, aloo ato kusum afa lɛ. Enɛ hewɔ gbɛnta wulu. Wɔkɛ ashɛ jɛi, ni ajɛ sɛɛ Ghana, ni aba pɛ, esa ni lɛ hu ajie nu shi aha lɛ. Ni akɛ daa afata aha lɛ. Enɛ hewɔ kɛ wɔshɛ jɛmɛ, nɔ ni wɔfee, wɔkɛ afee pɛ. Kɛ wɔkɛtsɔ police station, ni akɛ kɛ street lɛ nɔ. Wɔkɛ wɔhiɛ etsɔ maŋ mli. Kɛ agbɛnɛ wɔya. Wɔ, bɔ ni wɔkusum lɛ yɔɔ nɛ. Nyɛshia. Aya. Gbɛnta, no naa, wɔsɛɛ wɔkɛtsɔɔ. Wɔkusum lɛ nɛkɛ ji bɔ ni afeɔ nɛ. Kɛ agbɛnɛ, wɔbote police station lɛ. Kɛ wɔtsɔ mli pɛ, wɔkɛ wɔhiɛ baatsɔ maŋ. Kɛ oha mɔ ko daa, oha lɛ, no ya kɛ mɔ ko ni kɛ nu nɛɛ shiɔ lɛ, mɔ ko yɛ ni enuuu daa. No hewɔ afeɔ nɛkɛ nibii enyɔ nɛɛ yɛ kusumfeemɔ mli. Kɛ ashwie daa shi akɛ nu tsiɔ yisɛɛ. Akɛ nu tsiɔ yisɛɛ. Eshishinumɔ nɛ. Mɔ ko yɛ ni lɛ, taflatsɛ, enu daa enuuu. Mɔ ko yɛ ni enuuu daa, nu afeɔ. Wɔmaame fioo mɔ. Wɔmaame fioo ee. Police station. Wɔfee toro kɛ abi lɛ kpee inside. Police station ji nɛ, wɔji nɛ, wɔbote police station lɛ, wɔtsɔ amɛ inside lɛ nɛkɛ kɛji eya street lɛ. Wɔna akɛ wɔshɛ street lɛ nɔ. Wɔkɛ wɔhiɛ atsɔ maŋ mli tɔ be ni kɛ. Ŋmɛnɛ nyiɛmɔ, ebaatsake kwraa ejaakɛ he ni sɛi tsɔmɔ fɛɛ jɛi wɔtsɔmɔ. Afi nɛɛ hu lɛ, kɛ ala gbɛ bi he ni atsɔmɔ, afi nɛɛ hu abele nɛɛ hu baatsɔmɔ jɛi. Ŋmɛnɛ nyiɛmɔ lɛ, eyɛ srɔto ni mikɛɛ. Yeah. What is that? Yao. What is this? No, mɛni nu yɔɔ? Nu, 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 nu. Kusum lɛ ni nɔ ni afee lɛ, no ji nɔ ni abaafee yɛ biɛ nɛɛ. Kusum lɛ, nɔ ni afee yɛ Gbɛnta lɛ fɛɛ anaa, no eko nɔ ni baaya nɔ yɛ biɛ nɛɛ. Wɔ biɛ nɛɛ hu abaaye. Ayi fa kɛ nu baafo. Tɔ be ni afeɔ lɛ nɔ. Kɛkɛ. Next year, nyɛna akɛ nyɛkɔ, nyɛhi black kɛ nibii. Nyɛ program. Chale, chale. Miba, one second. Mimi ya no ka, why you want to take me Kenya no one, wa be kame. Wa be kame. Ashe, Kenya no one, kasa wa ko kama, wa be kame. Wa be kame. Oh, yeah. Wa na me yike, wa na me yike. Kenya no one, wa be kame. Chale, wa be kame. Naa mɛi ni ba do shɛ, kɛ bianɛ ko naa tee naa kɛ fɛɛ, mɛi ni ba do shɛ gbɔmɛi amɛtee. Mɛi ni ba do shɛ naa amɛkpee, kɛ fɛɛ naa tee gbɔmɛi amɛtee. Wɔkɔ bɛ shi bi. Ah, mbɔbɔ yi. Wɔbaatsɔ jɛi, koni akɛ he ni sɛɛ tsɔɔ Alata. Kaaje kpo yɛ Ayana. Wɔbote Alata nii amli. Atiwe, ekɛbaakpe klɛŋklɛŋ, ebaana Agbleze, ebaaya Alata, maŋtsɛ Agbomɔ. Ebaafo ehe yɛ jɛmɛ, kɛkɛ agbɛnɛ he ni sa ni etsɔmɔ, etsɔmɔ. Kɛkɛ wɔkɛtee, kɛkɛ Naku We kɛ Ashamoa We kɛ Nyɛmaa We Aku We. Kɛkɛ yɛ hu kusum ni yɔɔ, ato yɛ jɛmɛ. Wɔ bɔ ni wɔyaa lɛ nɛ, wɔbote Alata. Wɔbote Alata nii amli. Kɛ sɛɛ yafo, nakai sɛɛ efu ehe yɛ biɛ. Biɛ ejuɔ yɛ waa, sɛɛ efu ehe yɛ biɛ nɛɛ. Wɔ biɛ nɛɛ hu eji Alata fɛɛ agbonaa. Ni kɛ akɛɛ akpe Alata maŋtsɛ agbonaa, aloo ja nɔ biɛ. Ni biɛ nɛɛ ji he ni sɛɛ badamɔ ni efu ehe. Eji Nduɛ Tɛtsɛ We amaŋtsɛ agbonaa, aloo Atekpɔ We. Nduɛ Tɛtsɛ ma shia nɔ ni. Eba sɛɛ nɛkɛ Tsa We wɔ hu yɛ jɛi. Wɔ lɛ hu abaafee kusum tɔ be ni wɔnya lɛ, nakai daa shwie shi fɛɛ. He ni sa ni akɛshwie, akɛshwie. Shi akɛni wɔshɛ ekomɛi waa Nyɔŋmɔ nɔ, ni ekomɛi nyɛnaa ni eba shi. Wɔna fɛɛ lɛ nakai nɔ abaabi. Agbɛnɛ wɔkɛ wɔtsu baatsɔ Nii Ndu We kɛ Ajema We. Kɛyaje kpo yɛ Nduɛ Tɛtsɛ We, Ashamoa, Tɛtɛ Naku We, Amane We kɛ Nyɛmaa We. Dani agbɛnɛ akɛbote kɛtsɔ Jamestown kɛya Okritsɛ jɛ kɛkɔ bɔɔ. Ni wɔwo wɔyiŋ nɔ kɛba station lɛ ekoŋŋ kɛbatsɔ maŋtsɛ agbonaa kɛyatsɔ Blue Castle. Ni wɔkɛba Ayana. Bɔ ni nyɛmɔ baaya lɛ ŋmɛnɛ. Nyɛtsaa wɔ, nyɛnyiɛ wɔsɛɛ. Kɛ mɔ kɛ yoo share video lɛ, ba like, ba like, ba like, ba like. Fatamɔ wɔyi yɛ jɛmɛ, ni kɛ atsu nii, nyɛyiwaladɔŋŋ. Go fair report. Eyabi, ebaaya Nadu, ebaaya Nadu kɛ nɔ, oyi ekpa. Ni kɛ bo yɔɔ, tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, wɔba Tɛtɛ Naa Aku We, no etɛ Ashamoa We, Amane We, kɛ Nyɛmaa We agbo lɛ naa. Ni afee kusum yɛ jɛmɛ hu nakai nɔŋŋ. Bɔ ni nyɛle ni ashwieɔ daa shi fɛɛ, nakai pɛpɛɛpɛ. Kɛkɛ agbɛnɛ wɔkɛbote jɛmɛ sɛɛ, akɛyatsɔɔ wɔ late Appiah Shia onukpa Oklitsɛ. Kɛ wɔ wɔhiɛ nɔ kɔkɔ. Afi nɛɛ kɛ wɔkɔ gɔŋ, wɔkpa straight kɛya yaa naa. Baaya wɔdɔ wɔhe yɛ blema old lorry station lɛ ko. Kɛtsɔ maŋtsɛ akpo naa. Dani agbɛnɛ wɔkɛbaatsɔ mli kɛba aya naa. Wɔbɔ ni nibii lɛ baaya lɛ. Wɔbɔ mɔdɛŋ waa, enɛ. Kɛjɛ Ghana kɛbashɛ biɛ, wɔnyiɛ waa. Wɔbashɛ biɛ.